Bore da i chi i gyd a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth hwn. Mae'r salmydd yn gofyn yn y Salm fawr, Salm 119, sut y caedwr ifanc i lwybr yn lân, trwy gadw dy air di. Beth geisiais di am holl galon, paid a gadael i mi wyro oddi wrth dy orchmynion. Trysorais dy eiriau yn fy nghalon, rag i mi bechu yn dy erbyn. Bendigedig wyt ti o arglwydd, disg i mi dy ddeddfau. Bym yn ailadrodd am gwefusau holl farnau dy enau. Ar hyd ffordd dy farnedigaethau, cefais lawenydd, sydd uwchlaw pob cyfoeth. Byddaf yn myfyrio ar dy ofynion di, ac yn cadw dy lwybrau o flaen fy llyged. Byddaf yn ymhyfrydu yn dy ddeddfau, ac nid anghofiaf dy air. Gweddiwn. Bydd gyda ni drwy gydol yn hamser gyda'n gilydd o Dduw. Helpa ni i fyfyrio ar dy eiriau di, beth bynnag y bo'n hoedran ni, beth bynnag y bo'n profiad ni ohono ti, a'i Cristnogion newydd neu Cristnogion eiddfed. Boed i ni o Dduw glosio ata ti a deall ystyr dy gariad yn Iesu Grist yn ceidwad. Ac yn ei enw. Amen. Diolch yn fawr i'r cerddorion am yn harwen ni yn yr emyn yna. Gadewch i ni felly wrando ar yn darlleniadau ni o'r ysgrythyr. Ar i ni am wrando cynta ar ddarn o broffedoliaeth Jeremeia a phennod 31. Mae'r dyddiau'n dod, medd yr arglwydd, y gwnaf gyfamod newydd a thi Israel ac a thi Juda.
Ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneithym a'i hynafiaid, y dydd y gyfeilais yn ei llaw i'w harwen allan o wlad yr Aifft. Torasant y cyfamod hwnnw, mai my fi oedd yn arglwydd arnynt, medd yr arglwydd. Ond dyma'r cyfamod a wnaf ath i Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd. Rodd fy nghyfraith o'i mewn, ysgrifennaf hi ar ei calon a bydda fi'n dduw iddynt a hwythen bobl i mi. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un i'w gymydog a phob un i berthynas gan ddweud adnebydd yr arglwydd. Oblegyd byddant i gyd yn fadnabod, o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt, medd yr arglwydd, oherwydd maddeuaf iddynt i drygioni, ac ni chofiaf i pechodau byth mwy. Ac o'r Hen Testament i'r Newydd, ac at yr Efengyl Ioan y tro yma, lle mae Iesu yn dweud i bod e'n mynd i farw. Roedd rai pobl oedd ddim yn Iddewon wedi mynd i addoli yn Jerusalem adeg gwyl y Pasg. Dyma nhw'n mynd at Philip, oedd yn dod o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Syr, rydyn ni eisiau gweld Iesu. Ath Philip i ddweud wrth Andreas, ac wedyn ath y ddau ohonyn nhw i ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu oedd dweud fel yma, Mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy anrhydeddu. Credwch i fi, os nad ydy hedyn o wenydd yn disgyn ar y ddeiar a marw, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach. Ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yn cael bywyd tragwyddol. Os ych chi am fy nilyn i, rhaid i chi ddilyn yr un llwybr a mi. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa a fi. Y rai sy'n fy ngwasanaethu i fydd Duw fy nhad yn ei anrhydeddu. Rwy wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Beth allai ddweud? O dad, achub fi rhag y profiad ofnadw sydd i ddod? Na, dyna pam rwy wedi dod. Dad, dangos di mor wych wyt ti. A dyma lais o'r nefodd yn dweud, rwy wedi gwneud hynny, a byddai'n gwneud eto. Roedd rai o'r bobl oedd yno yn meddwl mai sŵn taran oedd, ac eraill yn dweud, na, angel oedd yn siarad ag e. Ond meddai Iesu, erech mwyn chi dath y llais, nid er y mwyn i. Mae'r amser wedi dod i'r byd gael ei farnu. Bydd Satan, tywysog y byd hwn, yn cael ei daflu allan. A phan gai fy ngodi i fyny ar groes, byddai'n tynnu pobl o bobman ata i fy hun. Dywedodd hyn
mwyn dangos siwt oedd e'n mynd i farw. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Diolch i ti, o Dduw yn Tad, am y geiriau hyfryd hyn o ddysgrythurau. Geiriau yn sôn am gyfamod newydd, cyfamod yn y galon, cyfamod na fyddo modd byth moethori. Geiriau yn yr ysgrythur yn sôn am gariad mor fawr, yr oedd e'n fodlon roi i hunan lawr dros y sawl o'i gwmpas, dros y sawl a'i ddilyno ym mhob oes, dros y sawl sydd yn arddel Iesu yn arglwydd ac yn geidwad. Helpa ni i wneud hynny yn well bob dydd o Dduw. Helpa ni i droi hibo oddi wrth yn pechodau ni, ac i gerdded yng ngwawl maddeiant Iesu ymlaen i yfori a phob yfori arall, gan wybod mae'r maddeiant hwnnw yn faddeiant llawn, yn faddeiant sydd yn achub pob un rhag pob pechod. Cyflwynwn ni ti anghenion y byd o'n cwmpas ni heddi, o Dduw yn Tad. Bydd gyda'r anghennus rai lle bynnag y bo nhw. Bydd gyda'r rai sydd yn wanllid, yn hermau i iechyd neu'n dlawd, yn hermau i hamgylchiadau. A rai sydd yn pryderu am fod eraill am wneud niwed iddyn nhw, neu i teuluodd, neu i gwledydd. Bydd dythau yno o Dduw. Todda galonnau bawb, byddon dal nôl rhag caru eraill gyda chariad Iesu i hun, a gwna hwynt hwy annau oll yn rai sy'n barod i helpu eraill. Glyw yn gweddiau cyhoeddus ni a'n gweddiau preifat personol hefyd os gwelid i'n dda. Bydd gyda rai annwyl i ni sydd yn dost. Bydd gyda rai sydd yn hiraethu oherwydd y galar maen nhw'n timlo. Bydd gyda'r rai sydd yn dymuno gwella i byd, dymuno cerdded yn agosach ata ti. O arglwydd, clyw ni a mynd i ofyn hen oll yn enw Iesu, a'n dysgodd pan yn gweddio i ddweud, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroen ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau i ni yn dyledion, fel y maddeuwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwen ni hi brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg. Canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn aml iawn ar ddiwedd cyfres o raglen radio neu teledu, mi fydd yna raglen arbennig yn crynhoi y goreuon o'r hyn sydd wedi digwydd yn ystod y gyfres a hibo. Wel, pidwch a becso, dwi ddim yn mynd i wneud hynny, ond roedd e yn fy nharo i bod ni wedi cyrraedd bellach blwyddyn gyfan o minnau yn cyflwyno rhyw bwt o bregaeth neu fyfyrdod neu oedfa i'w ddarlledu dros YouTube a'i wylio ar y sul. Mae hi wedi bod yn flwyddyn hynod ond diwy, lle rydyn ni gyd wedi gorfod dysgu ymdopi o'r newydd yn y byd tra wahanol yma
o dan Covid ar oll amgylchiadau sydd wedi cael ei achosi oherwydd hynny. Rydyn ni yn gobeithio wrth gwrs gweld haul yn codi ar fryn unwaith eto rhyw bryd yn fuan, ond yn y cyfamser rydyn ni yn parhau yn y byd ryfedd anghyfarwydd hwn. Nawr, yn y darn yma yn Ioan pennod 12, rydyn ni'n dod ar draws grŵp o ddynon. Groegiaid yw'r term sydd yn cael ei ddefnyddio yn y cyfieithiadau traddodiadol o'n Beibl ni, a mae Harfon Jones yn Bible.net yn ei galw nhw yn bobl oedd ddim yn Iddewon. Groegiaid, pobl oedd ddim yn Iddewon, ond siwt bynnag fath o ddynon o'n nhw, mi oedden nhw yno, ar wyl y Pasg, yn Jerusalem. A mae'n amlwg bod y dieithried yma yn dymuno gweld Iesu. Syr, maen nhw'n gofyn i Philip. Syr, rydyn ni eisiau i weld e. Rydyn ni eisiau cwrdd ar dyn hynod hwn. Mae pawb yn sôn amdano fe yn Jerusalem. Mae Philip yn mynd i weithio yn Andreas, a mae'r ddau ohonyn nhw gyda'i gilydd wedyn yn dynesu at Iesu a siarad ac ynte. Ond mae'r hyn mae Iesu yn ei ddweud yn ddiddorol. Mae fe'n sôn odi am yr amser pan datguddir mab y dyn, pan ddatguddir y Meseia ger bron pob un. Ond mae'r ffordd mae e wedyn yn siarad yn awgrymu fod y datguddiad hwnnw ohono ef ei hun nid yn unig yn mynd i ddigwydd yn Jerusalem yr wythnos fawr honno pan fydd ef yn cael ei groesoelio, ond yn hytrach hefyd drwy bob un y byddon dilyn Iesu Grist ar ei ôl ef. Mae fe'n sôn o'n diwedd am yr hedyn gwenydd hwnnw yn gorfod marw mwyn cael y cnwd mawr. Mae fe'n sôn am pob un a fe'n farw yn rhoi cnwd mawr o wenydd yn ei sgil. Bod rhaid i bob un yn wir ddilyn Iesu Grist yn y ffordd y mae ef yn dangos cariad Duw i'r byd. Yn hunan aberthol, yn llawn cariad, yn barod i roi ein hunain ddiwetha o blith holl bobl y byd mwyn roi eraill yn gynta. So hyn wedi newid yn oes y Covid. So'r wirionedd hon wedi cael unrhyw fath o amrywiaeth arni o gwbl. Mae bobl dal yn gofyn, Syr, rwy eisiau gweld Iesu. Mae bobl dal yn dyheu am gael y gwirioneddau hynny, am geidwad sydd yn ei caru yn dod yn fyw i'w bywydau. Ac yn oes y Covid hefyd, mae'n rhaid i'r rai y bod yn dilyn Iesu Grist fod yn barod i roi ei hunain, i roi yn hunain ddwtha ymhlith holl bobl y byd mwyn i bob un cael i weld ef. Yng ngwrdd chwarter Ceredigion noson o'r blaen, ar nos Fercher, mi wnaethon ni drafod sut mae modd arloesi. Sut mae modd byw bywyd o'r newydd, byw bywyd yn llawn, ymywyd gwasanaethgar a dvolgar yr eglwys mewn byd sydd wedi newid gwment. A mi o'n i yn medru edrych ar enghraifft ar ôl enghraifft ar sut mae eglwysi lleol
wedi llwyddo gwneud hyn. Ond mi wnaethon ni hefyd edrych mlaen i'r dyfodol, edrych mlaen i os pan na bydd rhaid i ni fecso am beth i Covid bellach. Ac yn yr oes newydd honno, mi welon ni bydd rhaid i ni o hyd i arloesi. Bydd rhaid i ni o hyd ddysgu shwt i ymateb i unrhyw alwad arnom ni i ddangos Iesu mwyn i bob un gael ei weld o lle bynnag y maen nhw'n dod, rhoi ged, rai sydd ddim yn Iddewon, rai yn yn hachos ni, sydd ddim ag unrhyw berthynas i eglwys na chapel. Pan fydda nhw'n dod, hodi ni yn barod yn bywydau i'w arddangos ef iddyn nhw. Boed felly. Amen. Diolch i chi i gyd am fod yn rhan o'r addoliad heddi. Mi fyddwn ni yn cael cyfarfod fel hwn unwaith eto, ddydd Sul nesaf sydd yn Sul y Blodau, wrth gwrs, ond yna ar ddydd Gwener y Groglith ac ar ddydd Sul y Pasg, mi fyddwn ni yn cael cyfarfodydd byw o'r eglwysi yn yr ofalaeth drwy gyfrwng Zoom, a mi fyddwch chi yn derbyn y manylion ynglyn â shwt i fod yn rhan o'r gwasanaethau hynny maes o law. Cofiwch os yna unrhyw anghenion sydd yn hysbys i chi, codwch y ffôn a mi newn ni yn siŵr a byddwn ni'n medru helpu lle bynnag y medrwn ni. Gadewch i ni weddio. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae yr awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen.